Nowa wiara. Zewsząd chóry brzmią radosne. Ma cel wreszcie egzystencja. Cel, co wskrzesi rajską wiosnę, a tym celem abstynencja. Nazbyt długo ludzkość biedna ścigała miarę zwodniczą, gdy jest droga tylko jedna, zgodna z wiedzą przyrodniczą. Już rozpadły się w kawały dawne majaki mistyczne. Nowe mamy ideały, higieniczno-statystyczne. Zamiast błądzić w ciemnym mroku ludzkich instynktów wyzwoleń, jedno trzeba mieć na oku – zdrowotność setnych pokoleń. Chyba wariat jeszcze szuka, gdzie drga silnych wzruszeń tętno, gdy dziś kreśli nam nauka szczęścia ludzkości przeciętną. Czegóż więcej, każdy przyzna, możesz żądać dobry człeku, patrząc jak się ta krzywizna dumnie wznosi w przyszłym wieku. Już obliczył nam dokładnie, akademii były docent, ile za lat 1000 spadnie śmiertelności średni procent. Trzymaj zatem na obroży namiętności twoje szpetne. Będzie prawnuk twój żył dłużej o 2 zera i 3 setne. Witajmy więc ludzkość czystą. Zewsząd pieją już hosanna. Na wyścigi z onanistą histeryczna stara panna. Lada kiep, co od kolebki ani pije, ani pali. Afiszuje swoje klepki, wprawdzie 4, lecz ze stali. W bohaterstwa nowe szranki wlecze młodzian puste łóżko. Żyj 10 lat bez kochanki. Obwołają cię kościuszką. I w małżeństwie bez ekscesów. Kontrolują serca bicie. Czy pamiętasz wśród karesów, że masz stworzyć nowe życie? Troska sen im z oczu płoszy. Wielki problem w głowach świeci. Jak przy minimum rozkoszy maksymalnie płodzić dzieci. Odmawiajcie, abstynenci, higieniczny wasz różaniec. Niech się mały światek kręci w ten świętego wita taniec. Pijcie wodę w cnym skupieniu, ale mnie przechodzi mrowie, że gdzieś w 3. pokoleniu znajdzie się ta woda w głowie. Pisane w roku 1907.